Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 171. Wa amma burhanu kauni fi'lil mumkinati aw tarkiha jaizan fi haqqihi ta'ala, fali'annahu law wajaba alaihi ta'ala syai'un minha aqlan. Alasan nyang dapat diterima lé akai nyang bahwa Allah kan merupakan satu zat nyang wajéb mengerjakan segala sesuatu dari barang nyang na takluk kudrat iradah. Dasar-dasar pertama, Allah segala sesuatu yang menjadikan itu adalah meuikat dengan sifat kudrah dan teumpat meuikat dengan barang mumkinat. Kemudian, melakukan sesuatu daripada barang mumkinat itu dalam posisi jih adalah mampu dan hana sapeue pih nyang hana mungkin, itu adalah sanggup, tetapi kon posisi jih musti. Dikarenakan karena kon musti Allah melakukan makhluk dan kon musti neutinggai. Ilat nyang pertama, meunyoe pih wajéb musti secara akal, atau secara akal juga hana sagai-sagai na neupeugét, tentu dua hal yang berbeda akan meutuka. Nyang pertama, barang nyang sifat jih itu, nyang pertama, barang nyang mungkin jeuet keu wajéb, atau barang dasar mungkin jeuet keu mustahil. Artinya, dalam dasar awai hukum lhée, wajéb, mustahil, harus. Artinya, na nyang barang nyan nyang dalam kalam Allah itu nyoe keu wajéb. Na takluk kalam di dunia kepada barang nyang mustahil. Na nyang takluk kalam Allah itu nyoe kepada harus. Artinya, pada Allah na lhée macam dilalah kalam. Adakala isi kalam tersebut kepada wajéb, peue atra nyang musti bak Allah, adakala peue atra nyang sagai hana bak Allah, adakala peue atra nyang na bak Allah Taala, lam tiga macam salah satu daripadanya, yaitu pada Allah Taala itu jeuet mengijad dan jeuet menetapkan ateueh adam. Artinya, posisi Allah dateueh menjadikan makhluk hana keterikatan dengan musti dan hana keterikatan sagai-sagai hanjeuet. Tetapi andai kata Allah menjadikan makhluk boleh-boleh mantong, andai kata hana neupeujeuet makhluk, itu hukum jeuet. Hukum jeuet neupeugét makhluk dan hanjeuet, itu adalah ateueh dasar di satu sisi dia barang mungkin atau makhluk, di pihak nyang kedua, yaitu Allah Taala sebagai Khalik. Allah ateueh nama Khaliqin. Lalu ateueh nama alam itu barang mungkin, ateueh nama dua macam tinjauan, hana satu kewajiban bagi Allah melakukan, dan hana satu kewajiban ateueh Allah Taala sagai hanjeuet neupeubuet. Adapun memandang kepada Allah saboh zat nyang sifat nyang droeneuh nyan Khaliq, nyang meuikat dengan segala sifat-sifat nyang na bak Allah, di antaranya na sifat ilmi. Tentu kerja Allah Taala hana lepas daripada sifat nyang laén. Kon Allah Taala hanya sifat Allah kerja, tetapi sifat Allah dateueh barang nyang neukerja itu terikat dengan iradah. Barang nyang neupeugét lé Tuhan meuikat dengan ilmi dan seterusnya. Kalau demikian, meunyoe memandang kepada Allah bubuet-buet, memandang kepada iradah dan ilmi, demikian pula Allah meninggalkan sesuatu memandang kepada kudradah dan ilmi, barang nyang dibicara pertama jeuet neupeugét jeuet han, gadôhlah barang tersebut. Pakon keu jeuet gadôh? Sesuatu ateueh nama sesuatu jeuet peugét jeuet han. Tapi semua sesuatu makhluk itu Allah memaklumi. Apa yang dimaklumi oleh Allah Taala, barang nyan na dan neumaklum lé Tuhan barang nyan hana. Apabila barang nyang ka neumaklum lé Tuhan barang nyan na, musti na. Apabila barang nyang ka neumaklum lé Allah Taala barang nyan hana, musti hana. Hana dua macam pula. Adakala hana barang, Adakala hana lom na, adakala hana barang, adakala kira-kira hana lé ka lheueh na nangko. Oleh karena nyan, baik barang nyang na, adakala na droe lagée na Allah, adakala barang nyang na neuteupeue lé Tuhan na jih tapi wujud bil ijad, nyoe adalah meunyoe ka neuteupeue lé Allah Taala barang nyan na. Pakon neuteupeue barang nyan na, karena hinan hana neuteupeue na hana lagée bak droeneuh, nyoe hana bicara taduek kudrah iradah duek beugét, karena nyoe wajéb. Adapun barang nyang neuteupeue lé Tuhan barang nyan na, artinya wujud jih kon wujud bidzat, tapi wujud bil ijad. Na ngon payah peuna, nyoe bak barang nyoe pula, hanjeuet na, jeuet hana, musti na. Tapi enteuk ka musti na, beda ngon musti na nyang na bak Allah. Na nyang na di sideh kon musti na karena na sifeuet na, deungon karena takluk kudrah na. Hinoe musti na, peue musti na, na bil ijad. Pakon keu jeuet musti na bak Tuhan bil ijad, karena nyak muwafaqah deungon ma alima. Lalu kemudian bak barang nyang kon lagée nyoe pakri, meunyoe bak barang nyan kon saboh sifeuet nyang na bak Tuhan, bak barang na, bak barang nyan jeuet peugét jeuet han, dan peugét nyan bisa jadi kon sifat mungkin, neutuléh lé Teungku lam kalaba. Makna lam kalabal mungkin atau lam kalabal mustahil keudua peue. Makna jih neuteupeue lé Tuhan barang nyan na, meunyoe keubeutulan wajéb hanjeuet neupeugét, tinggai teuh hana. Antara barang nyang ka neuteupeue lé Tuhan na, tapi mustahil neupeugét, tinggai teuh hana, antara teupeue Allah deungon droe nafsul amri mukhalafah. Nyoe hanjeuet, bodoh Allah. Atau neuteupeue lé Allah Taala barang nyan hana, teutapi barang nyan jeuet na, jeuet neupeuna, jeuet na, jeuet hana. Andai kata neupeuna lé Allah Taala merupakan satu kewajiban musti peugét, adalah sungguh na lah barang nyang neuteupeue lé Allah hana, tapi barang nyan kenyataan di lapangan na. Oh, teusimpul adalah mungkin nyang teujadi geutanyoe dalam ingatan, dalam pelajaran, jeuet na, jeuet hana, nyoe adalah mungkin zati. Adapun mungkin aridi, artinya saboh barang dasarnya mungkin, barang ateueh nama barang nyan mungkin, gohlom taikat deungon kiban teupeue Allah bak barang nyang mungkin nyan. Meunyoe lé Allah neuteupeue bak barang nyang mungkin nyan musti na, nyoe hanjeuet bak barang nyan jeuet na jeuet hana, musti na. Kiban na bak barang nyang ka neuteupeue na, kiban neuteupeue na. Pajan na bak barang nyang ka neuteupeue na, kiban pajan neuteupeue na. Dan kemudian, artinya bak soe na barang nyang neuteupeue na, kiban neuteupeue lé Allah bak soe na. Meunyoe nan peue atra nyang ka na, maka itulah lagée nyan teupeue Allah. Pakon meucék inoe hat barô na, karena memang lagée nyan teupeue Allah. Pakon keu jih hinan na, karena lagée nyan neuteupeue lé Allah. Meunyoe nan peue atra nyang na bak sidroe ureuëng, neuteupeue lé Tuhan dalam ilmu nyang kadim di jih bak na. Pajan na, inoe hat, kiban na, lagée nyoe. Ini adalah termasuk yang menyangkut dengan droe kerja, yang menyangkut dengan hakikat penentuan Allah menjadikan sesuatu dalam azali. Adapun di geutanyoe adalah karena tanyoe hana tateupeue, maka teukalah agama geutaklif. Ban teukalah agama geutaklif bak geutanyoe, neupeuwajéb lé agama bak geutanyoe dan laén meurunoe, utlubul ilma, neupeuwajéb. Neupeuwajéb ilmu nyoe kon karena bak barang nyan na musti tatuntut na. Karena geutanyoe hana tateupeue apakah jeuet tateumeurunoe atau han, atau han jeuet tateumeurunoe atau han. Ini adalah meugleh keu geutanyoe. Kalau demikian, bék tamat lé geutanyoe kiban qada qadar Allah, tamat lé geutanyoe kiban aturan nyang neupeurintah lé Tuhan. Meunyoe aturan nyang neuyue lé Tuhan lagée nyan, geutanyoe mat aturan, geutanyoe hana mat adalah keuteuntuan. Kalau demikian, untuk talaksanakan, untuk tateupeue geutanyoe, kiban talaksanakan, kiban aturan nyang neupeutrön lé Tuhan keu geutanyoe. Kon bak geutanyoe diyue mumat kiban aturan nyang dalam ileumé Allah meunan aturan. Allah neuteupeue na, geutanyoe juga hana peureulée teupeue peue na peue hana. Allah neuteupeue hana, geutanyoe hana peureulée teupeue peue na peue hana. Neuyue lé Tuhan, neuyue keureuja. Hana neuyue lé Tuhan neutam, piôh ka selesai. Jadi meunyoe meunan, inilah perbedaan taklif pada manusia. Kon geutaklif manusia tateupeue lagée na, lé gata kiban nyang na harôh kateupeue lagée nyang na lakoe. Nyang lagée nyan jiduek teuk bak Allah Taala di keudeh. Kiban harôh tamaklumi Allah Taala. Itulah karena lagée kiban na nyang na bak Tuhan. Ini salah satu daripada bukti yang bahwa mengijad alam kon merupakan satu kewajiban dari Allah. Meunyoe merupakan satu kewajiban mengijad alam dari Allah Taala, salah-salah akan meutuka hakikat. Barang nyang na rot keu hana, barang nyang ka hana rot keu na. Meunyoe lagée nyan maksud jih, wa dzalika la yuqal. Hai patéh lakée. Hai patéh lakée that le nyang neupeuna lé Tuhan, dan that le peue juga nyang hana. Oleh karena nyan, neupeuna lé Allah Taala jeuet, hana neupeuna lé Allah Taala jeuet. Nyang teuh nyang neupeuna, barang nyang ka neuteupeue lé Tuhan lam iéleumé Allah na, nyang teuh nyang hana neupeuna, barang nyang neuteupeue lé Allah dalam iéleumé droe nyan barang nyoe hana. Sedangkan barang nyang tersebut posisi jih kon wajéb dan kon posisi jih adalah kon mustahil. Tetapi peue cit posisi nyang mungkin. Pakon hinan nyang na taklok, karena adalah kudrah itu sifat taksir. Kudrah sifat memberi bekas. Memberi bekas troh saboh macam jeuet, troh saboh macam juga jeuet. Sama dengan meubarona geukheun memberi bekas bak saboh barang nyang teurimong satu daripada dua. Sedangkan bak barang nyang teurimong satu hanjeuet taksir, ataupun barang nyang han teurimong satu hanjeuet taksir. Nyang jiteurimong bak wajéb na sagai. Nyang jiteurimong bak mustahil hana, itu jiteurimong satu hanjeuet leubeh. Meunyoe nyang jiteurimong na, maka hanjeuet tamong kudrah iradah untuk peuna. Peuna barang nyang ka musti na, tahsil hasil. Peuna barang nyang musti hana, itu termasuk meutuka hakikat. Inilah penjelasan Teungku di dalam dalil nyang neupeugét, wa amma burhanu, yaitu kauni fi'lil mungkin bak Allah Taala lagée nyoe huköm. Apabila ka tamaklumi lagée nyoe bentuk Allah Taala neukeureuja hana satu kewajiban di ateueh droe nyan, maka lanjutan jih kiban, la syakka annal mumkina fi istilahil mutakallimin muradifun lil jaiz. Fayakunu ma'nahu huwalladzi yasihhu fil aqli wujuduh wa adamuh. La syakka annal mumkina fi istilahil mutakallimin muradifun lil jaizi. Fayakunu ma'nahu huwa alladzi yasihhu fil aqal wujuduh wa adamuh. Kemudian lanjutan dan uraian daripada matan nyang ka tanyoe, meusigoe pun hana lé tinggai keraguan. Tetapi nyang ka pasti ilée la syakka. Keraguan hana lé jeuet meunoe jeuet meudeh, tetapi jeuet gadôh lah sifeuet syok. Peue gadôh sifeuet keraguan? Annal mumkina, bahwasanya kalimat mungkin di dalam istilah ureuëng mutakallimin, itu satu kalimat yang kalimat nyan muradif dengan kalimat jaiz. Kalau demikian, kalimat mumkinun dengan kalimat jaizun, itu kalimat geuboh nan taraduf, dua lafaz satu makna. Watée geukheun mumkinun, makna jih nyan. Watée geukheun wa yajuzu jaizun, makna pih atra nyan. Peue atra takheun, peue nyang mangat muphom bak ureuëng deungoe. Meunyoe mangat muphom bak ureuëng deungoe jaiz, jaiz tapeugah. Meunyoe mangat muphom bak ureuëng deungoe adalah mungkin, mungkin tapeugah. Jadi, inilah menyatakan peue atra nyang takheun, nyoe termasuk perhitungan geutanyoe peugah. Meunyoe hinoe tapeugah leubeh mudah deungon bahasa nyoe, bahasa nyan tapeugah. Meunyoe bak ureuëng laén kon bahasa nyan, bahasa laén leubeh tapeugah, bahasa laén nyang tapeugah. Sehingga nyang tuko nyang bahwa neupeugah lé Teungku, kalimat mumkinun dan kalimat jaizun itu meusigoe hana jeuet keraguan teuh menurut ileumé mutakallimin dan istilah mutakallimin, dijih makna jih satu. Peue makna? Maka jadilah maknanya kalimat mungkin, karena dia muradif dengan kalimat adalah jaiz, huwallazi yasihhu fil aqli wujuduhu wa adamuh, yaitu yang dikatakan jaiz, atau yaitu yang dikatakan adalah hukum jih mungkin. Dah mungkin, allazi yasihhu fil aqli wujuduhu wa adamuh. Toh kira-kira yang menyangkut dengan yang kedua, yaitu kon lé mumkinin, tetapi peue cit, yaitu jaizun, allazi yasihu fil aqli wujudu wa adamu. Dua kalimat yang berbeda, satu makna yang dipakai dalam istilah. Sesuatu nyang atra nyan ipatéh bak akai na dan dipatéh bak akai hana. Artinya, ata tapeugah barang nyan na, hanjeuet keu peue-peue, akai tem patéh. Pakon item patéh lé akai, nyoe kon kira-kira jih akai gobnyan nyang mangkot ka geuteumé, ka geuteupeue. Item patéh bak akai, akai sidang. Kon akai carông that, kon akai beungèh-beungèh bana bodoh that. Ata tapeugah jiduek barang nyan bak beunda nyan ipatéh lé akai. Hana geuhon ngon akai. Adakala hana geuhon ngon akai karena memang barang nyan jeuet dua macam. Adakala hana geuhon bak akai, meunyoe barang nyan ngon sifeuet nyan tapeugét hana meulawan. Meunyoe sifeuet nyan bak meulawan pakri, nyoe hai tem, tapeugah mamèh bak saka ipatéh lé akai. Tapeugah mamèh bak mamplam mamèh ipatéh lé akai. Tapeugah mamèh bak sira ipatéh lé akai. Nyoe sama dengan jih hanjeuet meunan. Jadi meunyoe meunan adalah istilah jaiz atau istilah mungkin, sesuatu nyang tapeugah ureueng nyoe kaya jeuet, si A nyoe akan jatuh miskin juga boleh. Pakon keu jeuet di jih hana perbedaan makna jih, yaitu antara kalimat jaizin dengan kalimat yang menyangkut dengan kedua, yaitu kalimat mumkinin, karena makna jih jeuet dan sama macam tu item lé akai teuh hanjeuet. Fa idzan law wajaba wujuduhu aqlan au istahala aqlan lazima qalbul haqaiq wa dzalika la yuqal. Fa idzan law wajaba wujuduhu, meunyoe lagèe nyan makna jih yasihu fil aqal wujuduh dan yasihu fil aqal adumuh, meunyoe lagèe nyan makna jaizun dan lagèe nyan makna yang menyangkut dengan mumkinun, maka apabila lagèe nyoe ka tamaklumi, andai kata kon meunan, kon lagèe nyang ka tapeugah nyan makna jih, law wajaba wujuduhu, andai kata makna jaiz musti na. Adakala makna mungkin musti na, musti nyoe aqlan. Kon musti na adalah dalam kenyataan. Musti na bak aqlan, beda musti na bak aqlan, artinya sidroe ureueng na aneuk jeuet bak akai. Sidroe ureueng hana aneuk jeuet bak akai. Secara kenyataan dan peugah pakri nyang ka deuh jinoe nyan ureueng malée na aneuk hai patéh nyoe. Pakon keu nyan hai patéh? Karena memang sampai ka usia lanjut gobnyan itu dalam posisi hana aneuk. Meunyoe meunan dipakai di tingku aqlan, jeuet na, jeuet hana, kon bak kenyataan. Meunyoe bak kenyataan, ha, itulah nyang tapeugah bunoe. Bak kenyataan jih kon jeuet na, jeuet hana, payah meuikat dengan ilmu Allah. Meunyoe bak droe barang, jeuet mantong gohlom teuikat ngon ilmu Allah, jeuet na, jeuet hana. Meunyoe nan, jeuet na, jeuet hana, itu dalam aqlan. Untuk teubiet dalam kenyataan pakri, na atau hana, baru peuikat ngon kiban alim Allah. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala na, dalam kenyataan, dalam aqlan jeuet na, dalam kenyataan musti na. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala hana, dalam aqlan jeuet na, jeuet hana, tetapi di dalam kenyataan han jeuet na. Apabila lagèe nyoe tamaklum, maka meunyoe pih huköm neupeugah di tingku bunoe meunyoe wajéb wujud jih aqlan atau istihal aqlan, sunggoh meutuka lah haqaek. Barang nyan nyang iteurimong na, tapi uroe nyoe ka hana. Barang nyan nyang iteurimong hana, tapi uroe nyoe ka seubut na. Meunyoe meutuka hakikat, barang na ka rhot keu hana, barang hana ka rhot keu na, wa dzalika la yuqalu, dan barang tersebut adalah satu alasan, satu kejadian yang hana mungkin dapat taakui dan hana mungkin dapat tateurimong. Artinya, bak barang peugah na, tiep-tiep seutôt hana. Bak barang neupeugah hana, tapi di hadapan teuh ubé raya. Itulah makna la tu'aqqalu. Artinya, barang nyang ka duduek dikeue jih hana, hai patéh. Barang pat-pat tamita hana nyan na juga hai patéh. Meunyoe keubeutulan leutak haba bak bahasa mungkin, kon bicara pada Allah Subhanahu wa Taala. Satu. Wa aidan fal mu'tazilatu innama yujibuna minal mumkinat 'alallahi ta'ala fi'la salah wal aslah lil khalqi wal musyahadatu wasyar'u yaqdiyani bi fasadi qaulihim. Wa aidan fal mu'tazilatu innama yujibuna minal mumkinat 'alallahi ta'ala fi'la salahi wal aslah lil khalqi wal musyahadatu wasyar'u yaqdiyani bi fasadi qaulihim fi dzalika kama asyarna ilaih fi ma sabaqa inda syarhi qaulina fi aslil aqidah. Ilat nyang pertama, inqilab haqa'iq. Nyang keujeuet, hanjeuet lagée neupeugah bunoe. Ilat nyang kedua, di samping ilat nyang pertama, kaseb saboh keterangan hai patéh lagée geupeugah. Dan ilat nyang kedua, orang nyang jipaham lé ureuëng Mu'tazilah, payah taakui lé tanyoe Allah hana wajéb peugét mungkin, teutapi Allah jeuet neupeugét jeuet han. Ilat nyang pertama lagée atra peugah likot bèk meutuka hakikat. Ilat nyang keudua nyan bèk sama dalam paham nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah. Peue atra paham nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah, innama yujibuna minal mumkinat 'alallah fi'la salah wal aslah. Paham nyang dianut dan dipahami lé ureuëng Mu'tazilah, mereka itu yujibuna minal mumkinat 'alallah. Seluruh mungkin nyang na disinoe, ureuëng kaya, gasien, miskin, nyan lé paham Mu'tazilah meurupakan na satu hak di ateueh Allah Taala, peue atra di Tuhan di ateueh alam nyang ka neupeugét, fi'lus salahi wal aslah. Minimal hanjeuet neupeujra, nyang leubeh maksimal beuneubi seunang nangko. Wajéb ateueh Tuhan neupeugét salah, artinya ka udeb sép pajoh. Nyang leubeh gét pakri, artinya ka udeb beubrat kaya. Orang Mu'tazilah sama dengan jih berpaham Allah wajéb neupeugét gét keu geutanyoe nangko. Makna wajéb neupeugét gét, tieb ureuëng nyang ka neubi hanjeuet neubi gasien. Tieb ureuëng nyang ka neupeudeb hanjeuet neubi bodoh. Tieb ureuëng nyang ka neupeudeb hanjeuet neubi susah. Tieb ureuëng nyang ka neupeugét hanjeuet peutamong lam neuraka nangko. Pakri cit lam syeuruga mantong nangko. Ini paham nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah. Pemahaman nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah, apakah bisa diterima atau tidak? Dipeugét lé Teungku, wal musyahadatu wasyar'u yaqdiyani bi fasadi qaulihim fi dzalik. Teutapi meunyoe paham nyang geupahami lé Mu'tazilah sebagai alasan hana beutôi pahamnya, apa nyang telah geutanyoe saksikan dan peue atra nyang ka geupeugah lé syarak. Alasan han ék teurimong Mu'tazilah dua. Alasan pertama pandangan, alasan nyang keudua adalah huköm nyang teuka. Peue makna huköm nyang teuka? Meunyoe lagée nyang pandangan, meunyoe paham Mu'tazilah wajéb peugét jroh, mandum pakri, rata rumoh, rata gampông, hana leubeh, hana kureueng, meusidroe hana ureuëng gasien, kaya mandum. Meusidroe hana ureuëng sakét, sehat mandum. Meusidroe hana ureuëng kureueng, sampoereuna mandum. Keunyataan teubalek. Limong geutanyoe satu keuluwarga, dua nyang seunang, lhée nyang susah. Keumudian na 100 manusia, dua droe nyang carông, 80, 99, 98 nyang bodoh. Meunyoe meunan, ka teuneupeu Allah Taala geupeugét lé Allah Taala ureuëng pakon neubi gasien. Berarti wajéb peugét jroh lé Tuhan, pakon na gasien. Nyoe geukheun jipeusulet lé musyahadah. Seb jai ureuëng sakét. Seb jai ureuëng maksiet. Seb le teuneuk buet gét tiba-tiba teuka sakét. Teuka duek peulami meuninggai pakri, bana cocok. Adak meuninggai bah dah nyan siat. Até uroe khanduri tanyoe ramé ka jamé, neubi ujeuen, hana cocok. Dah meudeh meunyoe ujeuen teumalam dah hana jamé. Jadi, teuneuk peugah Allah wajéb peugét gét, nyan ipeusulet lé musyahadah. Sa. Ipeusulet lé keudua adalah syarak. Agama hana geuakui wajéb ateueh Allah neupeubuet. Pakon? Karena nyang peuduek huköm ateueh Allah Taala saboh nangko. Karena wajéb ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Seakan-akan na saboh atoran nyang geupeuwajéb Tuhan, meunyoe hana neupeugét jroh, Allah Taala desya, nyang peuduek huköm ateueh Tuhan saboh. Meunyoe na sidroe teuk Tuhan laén peuduek huköm ateueh Allah Taala, ka salah bak orang nangko. Maka dengan karena nyan, dua alasan tertolak paham Mu'tazilah. Oh, tacok kesimpulan pakon. Apakah Allah wajéb neupeugét nyang salah, wajéb neupeugét aslah, ban dua-dua hana wajéb ateueh Tuhan? Hana wajéb ateueh Allah Taala pakon? Karena syarak datang hana neupeugah meunan. Dan yang kedua adalah paham Mu'tazilah untuk nyang tertolak bèk saban lagèe paham nyang ka dipahami lé ureueng Mu'tazilah. Inilah dua alasan. Alasan yang pertama yang menyangkut dengan penjelasan secara akal pertama, yaitu menyangkut ngon peue? Menyangkut dengan mukhalafah, nyangkut dengan beda dengan dasar, meutuka hakikat. Adapun nyang keudua, supaya bèk meunan, nyang bèk sama deungon paham nyang geupahami lé ureueng Mu'tazilah. Kemudian, inilah kata-kata nyang neupeugah lé Teungku, paset deungon yaqdiyani, deungon bandua peue, nyang peue paset deungon musyahadah dan syarak, yaqdiyani bi fasadi qaulihim. Ngon pandangan hai tem patéh ngon agama teutulak, maka dua-dua alasan mata até. Demikian pula bab agama, mata ulèe di ulèe, lé dua-dua alasan tersebut dikehendaki ia dengan rusak dan hanjeuet pakai tutoe mereka itu Mu'tazilah. Teucontoh atra nyan hanjeuet, kama asyarna ilaihi, bak uram penjelasan ka lheueh neupeugah aba-aba lé Teungku, peue atra Teungku, bak watèe neupeusyaréh fi aslil aqidah, bak watèe neupeugah di sideh nyang bahwa Allah Taala hana wajéb peugét aslah dan salah, inilah menggambaran jih ilat pakon hana wajéb. Dah. Wa ammal jaizu fi haqqihi ta'ala falau wajaba fi'lu salah wal aslah 'alallahi ta'ala kama taquluhu al-mu'tazilatu la hadahum subhanahu wa ta'ala ila sawab fi aqaidihim. Ilat nyang keudua, paham Mu'tazilah dua kali rusak, nyang dalam pemahaman Mu'tazilah wajéb Allah neupeugét nyang jroh. Hanjeuet neupeujatoh lam maksiet, meusti lam taat mandum. Hanjeuet neupeutamong lam neuraka, meusti lam syeuruga mandum. Andai kata teupat lagèe alasan nyang ka ikheun lé ureueng Mu'tazilah. Wa ammal jaizu fi haqqihi ta'ala, pakon keu jeuet peugét jroh kon peugét binan jroh wajéb teutapi jaiz, pakon keu meunan, falau wajaba. Andai kata taakui, taturuti, memang tasetujui lagèe kheun Mu'tazilah. Peue atra nyang geukheun lé ureueng Mu'tazilah, yaitu wajéb fi'il salah wal aslah 'ala Allah. Lagèe nyang ka geukheun lé ureueng Mu'tazilah, teurimong-teurimong mantong, nyoe Allah wajéb geupeugét-gét keu geutanyoe. Nyoe Allah wajéb neubi teuh nyang jroh keu hamba jih. Maka seukira nyan memang teupat, ilat nyang peurtama, la hadahum, Teungku. La hadahum subhanahu wa ta'ala ila sawab. Meunyoe Allah wajéb neupeugét-gét, pakon awak nyoe rhot keu sireueng? Meunyoe Allah wajéb neupeugét-gét, pakon jih jeuet keu paham Mu'tazilah, padahai paham Mu'tazilah itu paham salah. Sama dengan Allah wajéb peugét salah, bak droe ka jatoh dalam hana salah. Dua goe, sigoe salah. Salah nyang keudua, hana jiteupeue droe salah, makanya dua kali. Meunyoe Allah wajéb neupeugét gét, han jatoh jih dalam paham nyang sesat. Dan nyang keudua, sigoe teuk salah bakri, hana jiteupeue droe ka sesat. Jadi geutanyoe hana teupeue salah, menunjukkan itu adalah satu kerugian dan satu kesalahan. Geutanyoe peubuet salah, itu satu kesalahan. Tacok buet, tapeubuet, nyan salah. Dalam keyakinan teubuet nyan hana salah, salah sigoe teuk nyoe. Jadi meunyoe meunan, sigoe salah bak lahé tapeubuet, tapi huköm risiko salah dua kali salah. Ha, nyang keudua, pakon teuma hana neupeubuet? Karena hana iéleumé. Hana peubuet sigoe salah, hana meurunoe untuk na iéleumé sigoe teuk salah. Jadi meunyoe meunan, geutanyoe nyang peubuet nyang teularang karena hana iéleumé, mungkin dua kali desya. Desya hana tinggai buet salah, desya hana tateupeue buet nyang salah. Dua kali dosa. Kemudian, andai kata lagèe Mu'tazilah nyan peugah beutôi, la hadahum subhanahu wa ta'ala ila sawab fi aqaidihim. Sungguh mereka nyoe juga meureumpok peutunjuk kepada itikeuet. Apabila ureueng nyoe mesti meureumpok peutunjuk, walama tarakahum fi amamihim. Walama tarakahum fi amahihim, fi ammahum nako. Wa lamma tarakahum fi ammahum yataraddaduna wa huwa sahmun fi hadzal fasli dhahirul likulli aqilin fala nutilu bihi wa billahi taufiq. Ilat nyang keudua, meunyoe memang Allah wajéb neupeugah gét, nyang phon han jatuh jih lam salah. Dan nyang keudua, wala ma tarakahum. Kon walama, walama. Sungguh Allah tidak meninggalkan mereka itu fi ammihim. Han neukeubah lé Allah Taala jih dalam posisi ureuëng Mu'tazilah, dalam posisi pakri nangko, ummun, ummiyun nangko. Sungguh hana neukeubah lé Allah Taala mereka itu di dalam ammihim. Pakon meuh dalam ammihim, dalam kira-kira jih kebodohan, dalam ketulian, dalam kebudaan. Artinya, mereka itu dalam posisi yataraddadu yatakhayyarun. Pakon keu jeuet ureuëng nyan sang meunoe sang meudeh, karena sifeuet jih hana meuteumé salah. Karena bak jih hana alat peutunyok, sang-sang jalan nyoe, sang-sang jurông nyoe. Pakon? Karena hana ilmu dan hana alat nyang pasti. Tetapi jih ka neutinggai dalam sifeuet taraddud. Meunyoe meunan, wa huwa sahmun fi hadzal fasli, yaitu alasan nyang neupeugah lé Teungku dua. Alasan nyang pertama, la hadahum, alasan nyang kedua, wala ma tarakahum fi ammihim, dan kemudian dua alasan nyoe merupakan sahmun fi hadzal fasli. Ini merupakan adalah bahagian, merupakan adalah alat untuk melakukan kehinaan, alat melakukan untuk membunuh mereka itu Mu'tazilah fi hadzal fasli. Sama dengan di jih nyoe adalah alat peutaloe droe Mu'tazilah. Paham Mu'tazilah Allah wajéb peugét jroh, meunyoe alasan taloe bakri, toh alasan Allah wajéb peugét jroh. Dan pakon alasan Allah Taala hana wajéb neupeugét jroh? Andai kata Allah wajéb geupeugét jroh, han jeuet droe keu ureuëng awam. Andai kata Allah wajéb neupeugét jroh, han jeuet geutanyoe keu ureuëng jahé. Andai kata Allah wajéb neupeugét jroh, han jeuet geutanyoe keu ureuëng gasien nangko. Meunyoe meunan, bak geutanyoe ka iduek gasien, bak geutanyoe ka iduek bodoh, bak geutanyoe ka iduek leumoh, tapeugah keu Tuhan, Allah wajéb peugét jroh. Maka sama dengan merupakan adalah itu senjata bunuh tuan, geukheun sahmun nafsi. Ata droe bagi sa keudroe, ureuëng Aceh keu seumanoe ngon ié droe, nangko. Ha. Daripada jiplè ngon ié laén, leubeh sakét ipeuriksa ata droe, nangko. Ngon atra laén meukleh, hana payah hék mita alasan, ék tatulak. Atra droe bak droe hana ék tatulak, pakon meunyoe atra laén ék tatulak, nyan teukeudi sagai bak lôn na brok. Tetapi brok nyang kana bak droe pun teukeudi cit dalam posisi brok nangko. Ha, itu orang. Ha. Nyang sép puih nyoe keu nyoe nangko. Antai peubalot ngon droe keudroe nyoe. Ha, ka? Ha. 2016. 2016 nangko. Nyang balot ngon droe.